2021 hk'awꞈ March ha pa 12 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, yawˬ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 24 te leh 25. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 24 te leh 25. Awˬ lawn k'o, dawˇ law ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Dawˇ law taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ peuˬ ve k'o, k'awꞈ dawˇ law tuˬ maˇ loˍ. G'a mawˬ peuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ a shu teˇ g'aˇ kaꞈ, a shu teˇ g'aˇ k'awꞈ dawˇ law tuˬ sheˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui maˇ mawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve pa taw, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ leh law chehˇ taˍ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ htaꞈ taˇ mehˉ tcuh. Teˇ pawˆ htaˇ, Chicago venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo maˇ nawˇ maˇ hteh aˬ miˍ teˇ pawˆ toꞈ ve yoˬ. Aˬ miˍ toꞈ kuiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ ve yehˬ leh mawˇ hawˇ ve saiˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ aˬ miˍ toꞈ baˬ peuˬ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi shaiˍ shehˍ hpaˇ lehˬ, aˬ miˍ toꞈ baˬ taˍ ve hk'awꞈ laˉ pehˍ awˬ hk'aw lo piˉ htawˆ teˇ maˬ htaꞈ teh taˍ leh liꞈ teˇ cawˆ bvuhꞈ teh taˍ ve yoˬ. Liꞈ oˇ ve awˬ hk'aw lo htoꞈ ma k'oˆ taˍ le. Hk'a peu-eˬ aˬ miˍ toꞈ baˬ k'ai peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ miˇ ma, ngaˬ yaˇ leh ngaˬ ve dawˇ law kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ sheˍ. Chi htaꞈ pa taw, shawˉ pawˍ htaꞈ tanˬ leh saiˍ k'awꞈ hpaw k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ toꞈ baˬ peuˬ-oˬ kaꞈ, yawˇ ve awˬ miˇ ma, yawˇ ve yaˇ leh yawˇ ve dawˇ law kuiˬ cawˬ sheˍ ve pa taw, maˇ mehˉ ve pa taw, k'awꞈ cawˬ k'awꞈ daꞈ k'ai ve yoˬ. Matthew Henry tehꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ, teˇ nyi yawˇ baˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ la leh hpu htoꞈ-e laˇ leh pfuhˇ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ shu yuˬ k'ai piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Oˇ ve pa taw, yawˇ chi aˉ hk'aw lo gaˬ leh yawˇ teˇ nyi le bvuhꞈ tawˆ ve liꞈ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma bvuhꞈ le. Ponˬ laˬ htaˇ, shu lu yuˬ laˇ ve htaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ g'a hpuˇ jaw. Chi teˇ pawˆ lehˬ, shu lu yuˬ laˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ peu g'a hpuˇ ve teˇ pawˆ hpehꞈ ve yoˬ. Lu yuˬ paˍ lehˬ, ngaˬ ve hpu htiˆ htaꞈ ceh lu yuˬ k'ai laˇ ve, ngaˬ htaꞈ aˉ hteꞈ maˇ juˆ hpehˇ, maˇ dawˆ hpehˇ-a laˇ. Shu lu yuˬ paˍ lehˬ, shu mawˇ ca hiˉ yuˬ ve maˇ heˆ k'o, yawˇ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ baˬ awˬ hk'aw htoꞈ-e laˇ ve hpu ceh tiˉ shonˇ k'ai ve, chi pa taw, G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, shonˇ ve leh g'aˇ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve peun daꞈ-e le k'o, dawˇ law kuiˬ cawˬ ve maˇ cawˬ ve, dawˇ law kuiˬ mehˉ ve maˇ mehˉ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ mehˉ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon, awˬ kaˍ awˬ nu ve aˬ miˍ toꞈ baˬ ve shu yuˬ k'ai ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi, yawˇ awˬ pon shonˇ-e ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Chi pa taw, yawˇ lehˬ maˇ shonˇ, yawˇ lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Naˆ hoꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, awˬ g'euˆ teˇ tzuhꞈ hk'a shuˍ baˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Hpehꞈ la hk'aˆ ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ-e htawˇ, dawˇ law kuiˬ ngaˬ hui geh lo cawˬ chehˇ sheˍ k'o, yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ k'awꞈ caˉ te k'ai g'a ve yoˬ. A shu teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ ga laˇ g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ ve htawˇ, dawˇ law ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ sheˍ k'o, haˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui hpanˍ k'ai g'a ve yoˬ. A shu teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ a yeˇ maˇ taˍ laˇ-oˬ, maˇ nyi laˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve htawˇ, ngaˬ hui geh lo dawˇ law kuiˬ cawˬ chehˇ sheˍ k'o, hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui huˉ yeˬ g'a sheˍ ve yoˬ. A shu teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ nyi leh maˇ ha lehˬ g'a-o ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a gaˬ ve htawˇ kaꞈ, dawˇ law kuiˬ ngaˬ hui cawˬ chehˇ sheˍ ve k'o, ngaˬ hui lehˬ haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo k'ehˉ te maˍ piˇ g'a sheˍ ve yoˬ. A shu teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ maˇ piˇ laˇ-oˬ, tawˇ maˇ yaw laˇ-oˬ k'oˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a gaˬ htawˇ, dawˇ law kuiˬ ngaˬ hui cawˬ chehˇ sheˍ k'o, ngaˬ hui hkui sheh lehˬ vuiˇ suhˍ lo ceh tiˉ k'awꞈ juˇ k'ai tuˬ sheˍ. Nyi ma luˬ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, dawˇ law kuiˬ cawˬ chehˇ sheˍ ceh k'o, ngaˬ hui awˬ g'aˇ k'awꞈ biˇ la g'a ve yoˬ. Maˇ hpuˇ maˇ hpehꞈ gaˇ ve hpehꞈ haˍ hpehꞈ chawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpehꞈ chehˇ-a kaꞈ, dawˇ law ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ, dawˇ law kuiˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ chehˇ k'o, hpehꞈ haˍ hpehꞈ chawˇ ve oˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, mehˉ k'ai leh hpehꞈ sha ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la g'a tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve, awˬ lawn k'o, dawˇ law ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Dawˇ law taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ peuˬ ve k'o, k'awꞈ dawˇ law tuˬ maˇ loˍ. G'a mawˬ peuˬ ve htaꞈ a shu k'awꞈ dawˇ law tuˬ sheˍ le. Dawˇ law ve k'oˆ ve chi awˬ g'aˇ awˬ ve cawˬ ve htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ law. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui maˇ mawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve pa taw, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ leh law chehˇ ve yoˬ. Hpehꞈ la tuˬ ve maˇ mawˬ sheˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law chehˇ ve, chi pa taw ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ g'a ve, chi hk'e te huˉ yeˬ g'a ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve dawˇ law ve k'oˆ ve lehˬ, tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve awˬ hk'aw lo ca hpaw vaꞈ leh, tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ hpuˇ hpawehˇ te leh jaw hpaw-e leh g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ-a leh, dawˇ law kuiˬ htaꞈ tawˆ la piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ ka htaꞈ pa taw hpehꞈ la ve yoˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ pehˍ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Suh awˬ pon, yaꞈ hk'aˇ laꞈ ka chi ve awˬ suh ve maˇ heˆ, peuˬ ve maˇ heˆ law, k'awꞈ teꞈ tu la ve law. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve dawˇ law kuiˬ laꞈ ka awˬ hk'oˆ cawˬ ve k'oˆ ve chaw, maˇ suh ve g'a hpuˇ kaꞈ maˇ leh sheˍ, k'awꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ ve cawˬ sheˍ, maˇ peuˬ sheˍ, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ k'oˆ ve dawˇ law kuiˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, laˬ tuˬ ve teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ. Chi teˇ hkui a shaꞈ teꞈ chehˇ a htaˇ kaꞈ, dawˇ law kuiˬ oˇ ve pa taw a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi ve htaꞈ kaꞈ tcuhˉ kuiˬ hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ tcuh g'a ve. Chi pa taw dawˇ law ve teˇ ceuˬ taˇ mehˇ tcuh. Dawˇ law kuiˬ mehˇ laˇ k'o lehˬ, nawˬ lehˬ shonˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, dawˇ law kuiˬ htaꞈ nawˬ hk'a lehˬ vawˇ ciˇ taˍ k'o, aˬ miˍ toꞈ baˬ e ve, shu hk'aw k'ai ve, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ, nawˬ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ nawˬ vawˇ ciˇ taˍ ve ceh ceh, nawˬ lehˬ maˇ shonˇ sheˍ, nawˬ lehˬ huˉ yehˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ yaˇ teˇ yehˬ chehˇ taˍ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui yehˬ g'uˇ suhˍ lo hk'aw lo nyi maˍ tawˍ ve ceˇ. Hk'aw lo chi nyi maˍ tawˍ ve pa taw, mvuhˇ nyi kaꞈ haˆ haˆ maˇ g'a, k'ai gaˇ k'o kaꞈ a le hk'aw g'a taˆ ve, oˇ paˇ g'a yaꞈ e ve te ve pa taw, hk'aw chi ve htaꞈ duˇ baˬ tuˬ ve awˬ pon awˬ pa awˬ yaˇ jehˬ daꞈ ve, jehˬ daꞈ ve pa taw aˬ htoꞈ ma te le. Ciˇ k'oˆ taˆ leh, teˇ nyi a ciˉ a ciˉ, teˇ nyi a ciˉ ciˉ hk'e te duˇ baˬ chehˇ ve. Chi hk'e te duˇ chehˇ ve mawˬ leh shu ca na la ve, aˬ htoꞈ ma te le nuˉ nehˬ, hk'aw lo duˇ baˬ te hk'aˬ hk'e te hpehꞈ g'a-oˬ, maˇ hpehꞈ g'a k'oˆ ve. Hk'aˬ hk'e te maˇ hpehꞈ g'a e. Lawˇ pfuhˍ nawˬ mawˇ ve awˬ nawˬ suh ve yoˬ ve awˬ. Ngaˬ suh peuˬ k'o ngaˬ yaˇ k'awꞈ duˇ tuˬ ve, ngaˬ yaˇ peuˬ k'o ngaˬ hawehˍ k'awꞈ duˇ tuˬ ve, ngaˬ hawehˍ peuˬ k'o kaꞈ ngaˬ ve awˬ haˆ k'awꞈ duˇ tuˬ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ hui ve dawˇ law taˍ ve k'ai sha laˬ sha tuˬ awˬ pon tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve chi htaꞈ yuˬ baˬ tuˬ awˬ pon yawˇ ve dawˇ law kuiˬ k'oˆ ve chi, yawˇ suh kaꞈ maˇ peuˬ, awˬ yaˇ suh kaꞈ maˇ peuˬ, awˬ hawehˍ suh kaꞈ maˇ peuˬ, awˬ haˆ hk'a gaˬ kaꞈ yawˇ hk'e te dawˇ law ve cawˬ ve tehꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha g'a mawˬ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ peu laˇ leh hk'aw lonˉ chi htaꞈ jiˆ baˬ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve a poˍ. K'oˆ gaˇ ve awˬ chaw ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ chaw nawˬ aꞈ peuˬ k'o taˇ peuˬ e tcuh k'oˆ gaˇ ve, caˉ htaꞈ caˉ maˇ hk'aˬ co chi co e kaꞈ dawˇ law kuiˬ cawˬ chehˇ ve ceh ceh haˍ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chaw maˇ cawˬ. Tawˍ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chaw hk'a peu-eˬ ponˬ k'ai g'a ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, maˇ hpehꞈ g'a tehꞈ tehꞈ nyi ma hk'aw maˇ keu leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ awˬ pon hpehꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ teh taˍ sheˍ. Dawˇ law kuiˬ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ shonˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, dawˇ law kuiˬ cawˬ ve pa taw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aˇ tuˬ ve g'aˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ve laꞈ shawnˍ k'oˆ ve chi yawˇ g'uˇ suhˍ lo teh taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ g'uˇ suhˍ lo teh taˍ ve dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ pa taw, yawˇ laꞈ ka hk'oˆ g'a hkanˍ suh tuˬ ve htaꞈ yawˇ yaꞈ taw tuˬ tehꞈ maˇ dawˇ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ dawˇ law kuiˬ taˇ mehˉ tcuh. Dawˇ law kuiˬ cawˬ a chehˇ ceh ceh k'o, nawˬ lehˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ g'a sheˍ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-oˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, hpehꞈ bawˬ ve, nyi ma luˬ ve, luˬ k'ai, shonˇ k'ai ve, peunˍ k'ai, mehˉ k'ai ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a hpuˇ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve, dawˇ law kuiˬ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ yawˇ awˬ pon maˇ paˍ e, maˇ shonˇ k'ai, maˇ mehˍ k'ai, maˇ mehˉ k'ai, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ gaˬ k'o, yawˇ dawˇ law taˍ ve hk'e hpehꞈ la g'a ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ peuˬ. Chi pa taw chi teˇ hkui ngaˬ hui dawˇ law chehˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui mawˬ ve, ngaˬ hui yuˬ g'a-oˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law chehˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui maˇ g'a mawˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na cawˬ taˍ ve G'uiˬsha ve awˬ bon, G'uiˬsha ve laꞈ shawnˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law chehˇ ve teˇ maˬ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ leh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Yeunˇ hkanˍ leh kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Yeunˇ hkanˍ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve dawˇ law puiˉ ve teˇ ceuˬ htaꞈ taˇ mehˉ k'ai tcuh laˇ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve dawˇ law ve htaꞈ maˇ te luˬ g'a leh, dawˇ law ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh lo cawˬ chehˇ ve ceh ceh, ngaˬ hui lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ huˉ yeˬ g'a ve chaw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh, maˇ mawˬ sheˍ ve awˬ ceuˬ awˬ tehˬ awˬ na cawˬ taˍ ve tehꞈ yonˍ leh, dawˇ law chehˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ tcuh laˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a peuˬ g'a maˇ k'oˆ, maˇ g'a sheˍ g'a maˇ k'oˆ, nyi ma maˇ luˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le htaꞈ coˇ caˇ leh huˉ yeˬ puiˉ ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ.